Bienvenue sur la chaîne Make Me Dream. Le titre de l'histoire du jour est Le lionceau aventureux plongé dans la savane mythique. N'oubliez pas de vous abonner. Il était une fois dans la belle savane africaine un petit lionceau du nom de Simba. C'était sa toute première fois qu'il mettait les pattes sur le sol sablonneux de la savane. Il était excité, curieux et un peu nerveux. Sa mère, la reine Nala, lui avait dit que c'était un endroit magique, rempli de merveilles et de mystères. Simba avançait lentement, observant attentivement chaque brin d'herbe, chaque arbre, chaque animal qui croisait son chemin. Il se sentait petit au milieu de cette vaste étendue sauvage, mais il se sentait aussi grand, fort et courageux. Il se sentait comme un vrai lion, prêt à affronter tous les défis. Il entendait les chants des oiseaux, le rugissement des lions au loin, le bruit des gazelles qui galopaient. C'était une symphonie de sons et de couleurs qui l'entourait, et Simba se sentait émerveillé par la beauté et la diversité de la nature sauvage. Soudain, il vit un groupe d'éléphants se diriger vers un point d'eau. Leurs grandes oreilles battaient doucement, leurs trompes s'enroulaient autour des branches pour les arracher et les manger. Simba les regardait avec fascination, se demandant comment ces géants pouvaient être si doux et élégants malgré leur taille imposante. Plus loin, il vit une famille de girafes se nourrir des feuilles des arbres. Leur long cou semblait s'étirer à l'infini. Et Simba se demandait comment ils faisaient pour boire de l'eau si haut dans les arbres. Il n'avait jamais vu d'animaux aussi différents les uns des autres. Et pourtant, tous étaient si beaux et si majestueux à leur manière. Au détour d'un bosquet, Simba rencontra une famille de zèbres. Leurs rayures noires et blanches formaient des dessins étranges et magnifiques sur leur pelage. Simba les trouvait fascinants, et il se dit qu'il aimerait bien avoir des zébrures comme eux. Peut-être qu'un jour, il deviendrait le roi des lions avec des rayures de zèbre. Soudain, un hurlement résonna dans la savane. Simba se figea, le cœur battant à tout rompre. C'était le hurlement d'un hyène, un prédateur redoutable réputé pour sa cruauté et sa ruse. Simba se rappela les avertissements de sa mère sur les dangers de la savane, et il se mit à trembler de peur. Il décida de rebrousser chemin et de rentrer auprès de sa mère, mais il se rendit compte qu'il était perdu. Il ne reconnaissait plus le paysage, les arbres se ressemblaient tous, les rochers se confondaient les uns avec les autres. Simba commença à paniquer, mais il se souvint des paroles de sa mère. « Ne jamais perdre espoir, Simba. Tu es un lion, fier et courageux. Tu peux surmonter tous les obstacles, même les plus grands. » Il se mit à rugir de toutes ses forces, espérant attirer l'attention de sa mère ou d'un autre lion. Il rugit à nouveau, encore plus fort, et cette fois, il entendit un rugissement en réponse. C'était sa mère, la reine Nala, qui venait à sa rencontre, suivie de près par son père, le roi Mufasa. Ils étaient tous les deux si soulagés de retrouver leur petit lionceau sain et sauf. Ils lui dirent combien ils étaient fiers de lui pour avoir su affronter sa peur et l'avoir surmonté avec courage. Simba se sentit gonflé d'orgueil et de bonheur, et il promit de toujours écouter les conseils de ses parents et de toujours rester fidèle à lui-même, un lion fort, noble et courageux. De retour à la tanière, ils partagèrent un festin de viande fraîche et de fruits juteux pour célébrer cette belle journée d'aventure dans la savane.
Simba était heureux d'avoir découvert ce monde sauvage et fascinant, et il savait qu'il y aurait encore de nombreuses autres aventures à vivre, encore plus grandes et plus belles. Et qui sait, peut-être qu'un jour, il deviendrait le roi des lions, le plus grand et le plus sage de tous.